dia Kasayi kena muaba eu. Meme muine udi upikula Kasayi. Dimue dia Kasayi wateleja kuimbe. Wanambila kwenu nganji kukuimba. Dimue dia Kasayi kena muaba eu. Bawetu balondi ba bisanji bia Dibue dia Kasayi, tudi munkatshi mua diakula ne kunuleja malu adi munkatshi mua dienzeka mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi. Pandi munkatshi mua dinuleja apapu nunku, bansongalume ba mu Mbuji-Mayi mbaya kumbelu kua mukalenge mukuabu bua kumona mushindu wa kubumbula, kukosa, kunyangakaja bintu bia koku. Nsongalume ayi mbendeshi ba ntukutuku badi babikila ku tshinsansa nansha ne bawewe. Tshitshienzeka ntshinganyi? Nsongalume mukuabu muendeshi wa ntukutuku muye mu diendesha diende dia ntukutuku, kadi kumuibabu ntukutuku wa bende anyi moto. Biba moto ulua kuenda kua patron wende wa mudimu, udi muambila ne banyiba moto patron nyi washimi, ki mbakuiba to. Kukuata nsongalume au dienda ntshibuyi Solomo. Mbakuata tshibuyi Solomo bela mu prison muenza anu mbingu ibidi. Nsongalume wa mvula mitue ku 25 udi ne muana ne mukaji bela mu prison. Ne panyi nnuambila apa nunku, apres deux semaines tshibuyi mufua. Mpindiu mufua mu dindadinda dia lelu wa mu ditanu edi edi nunku ke didi mufua ku prison centrale wa Mbuji Mayi. Nanku bena ndeshi ba ntukutuku mbaye kua patron abu badi bamba ne wewe kuena ntshuru wetu tukushibe mabua mitshi bintu bishilashilangane mvu ndihoho anyi nuambila mua bundi ne nu munkatshi mua dimona bidi munkatshi mua dienzeka ayi bualu bua mbiyiku mbikole. Ndi musue bua nulonde image ayi integralement kadi pashisha wayilonda udi abonne bua nikuhangi kabidi nansha image nansha umuela wa mu tshimenga tshia Mbuji Mayi anyi mu Kasai Oriental to. Idriss Mukendi udi utuambuluisha ku camera tulonde image bapulushi badi muaba au bingoma bidi bidila bintu bishilashilangane bidi bidila ne ma lacrymogene tuishi tubulubulu tua mishinda umone mbikola muaba udi bienzekela mpa mua lusa. Aha, mua lusa au si place celebre nanku ku mutu akua kunanga kudi malu a munkatshi mua dienzeka lua Hamulacom ki muaba udi malu a enzeka badi babikila mu Mbuji Mayi mpa tshibayabaye tulonda nuende numona bidi munkatshi mua dienzeka mpulushi idi yela mabua bantu aba bela mabua mpulushi ituta bingoma bantu bela mabua nanku muanda udi umueka mutandabala tuasikidilayi. Apo nanku awu tudi mu musesu udi babikila ngua Kalonji tayilayi mabua hanshi awu nanku. Ne bamona mabue onso au nanku ngadi bana munkatshi mua dikupa bampulushi wanyi bumbuka baya bobu babuela anu kumbelu kua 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 muena moto bua bamona mushindu wa bobu abu kubumbula nzubu ne kuangata bintu bidi momu bualu bua wabu mufu. Bendeshi ba ntukutuku batomboka mpulushi nudi bayimone diayi muaba ibenga parce que role wa la police ngua ku proteger mu bantu ne bintu biabu. Nudi bamona badi abu muaba au kabayi bajinga bua ne population anyi bantu balue babuela kumbelu kua udibu ba kua muena moto to. Idi anu muaba au endi veiller bua you know bintu bionso bikale bienzeka normal. Milieu au nanku bua badi bamanya mu Mbuji Mayi muaba udi malu aenzekela mpa Mulacom. Pa Mulacom njila wetu udi uhueka mutangila mu Bakuadianga mu dinsambu edi badi babikila ne Tshibayabaya anu muaba au ke adi malu a munkatshi mua dienzeka lelu eu nunku eu patuakula mbi kunza. Bintu mbitomboke ku luseke aku nanku bualu bua bimueka bitandabala bikole menemene. Pulushi pende udi ibenga, pulushi payi idi ibenga anu bua no bantu kabasemenyi bua kumona mushindu wa bobu kupiye kua muendeshi wa ntukutuku to. Tudi tu rappeler ba badi batulonda mu bulaba bujima, mu Mputu nansha miaba yonso bua ne image inudi munkatshi mua dimona ayi idi yenzeka dituku dia lelu mu tshimenga tshia Mbuji Mayi. Muendeshi wa ntukutuku mmufua. Mu prison mufue bua tshinyi? Bualu bua ntukutuku uvuyi nenda anyi uvuyi wendeshela ntukutuku au mbamu mbamuiba nenda. Bualu mu Mbuji Mayi matuku a buivi bua ma mioto mbutomboka bikola, badi biba ma mioto ya bantu bikola menemene. Nanku badi bamuiba moto, muena moto udi wamba udi mu nshima, udi mu nshima wewe udi ubuela anu mu prison. Ke kuangata tshibuyi Solomo njila nya songalume akuela mu prison, kadi yu muela mu prison muenza amu des semaines ufika momu hende utandabala ufua. Nanku nudi bamona baledi bende munkatshi mua didila, kadi apu apu nanku nudi bamona population udi anu muimana kulu abedi nsambu abedi dinsambu, la police muimana wamba ne non non kakuena mushindu mukuabu utudi mua kuenza to, il fallait anu bua no bantu ba basangana bua no. Diboko ndikole parce que mpulushi malgre effet idi mienzeka malgre infraction kadi la police udi koko ku proteger. Tangila mabua awu mutshidi numona population toujours meme bua numona ni mabua awu adi enda tuta munyi bantu mbatomboka ku luseka aku nanku awu Mbuji Mayi muanji kutomboka kadi tulomba anu bua no bintu bia nunku kabikadi bienzeka to bualu bua tudi mu tshimenga. Tshia ditalala, tshimenga tshia mfumu mulombodi wa ditunga dia Congo wa mungalata. MC ki mmuende mena mu base mu Mbuji Mayi wa Balengele, base wa president Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo son excellence. Nanku bintu bia nunku kabiena bintu bimpe to, mabua akadi mumbuka. Tshikondo tshia mabue tshikadi tshijika, apa tukadi bakalenge hein? Muana yonso wa mulubu udi utumvua amanye tukadi bakalenge, ki mbimpe kabidi kutua bianza mu malaba bua kudifikisha ku bianza to. Bualu halua mvula diku udi ufikisha bianza ne kabiena bimpe to. Numona bintu bia nanku awu kabiena bintu bimpe to. Tu conseiller bua baleke tangila tangila tunu tangila tunu udi umona la police udi wenda mabua bantu badi bakupa ba mabua anu bua ino calme kabuela bantu bumbuka kauya mushindu to. Finalement la police nikala oblige wa kubanga di tirer ma balle mua ku evacuer banu mona basalayi badi bakupa bua mabua. Ah, badi ba aba bakupa bobo haba bakupa mu mushindu anu wa ino bantu kabikadi ne tshia bua kuenza bintu bibi to, kabalu anu kudibu bajinga kulua bua kumona mushindu wa kubumbula kua muena moto to. Numona la police udi kuhenda anu mabua bua ku ku reculer kusemeja bantu kula bua kabalu to. Nubamona bidi bienzeka abi nanku. Basemeja kula umbukayi, semenayi, semenayi, kadi bantu kabena bumvua to. Finalement bantu ni benda balua, benda basemena, mabua adi anu akufika. Mabua mumue ne matomboko mumue, nansha ndi munkatshi mua diakula apa ndi mubutama. Ndi mubutama bimueka bitandabala menemene. Ah, mama, yaya, ndi musue buanyi tuanji tumvua mudi yaya eu muena muaba muine udi malu a enzeka, numulonda, numvua mushindu udi wakula pende, udi ufila wende temoignage. Ah, ngambila si mama. Ntshinga ntshi tshienzeka babela mu bua tshinyi? Bashebe ya nganyi? Mwena moto mwena moto mukwatisha mukwatisha taxi moto yoka mwena mu prison mpindieu eku ngwani kudibu bimana kudi basalayi bakana kikwa mwena moto ani? Ngwa mwena moto. Ah, mabua wowu mwenye mfundanga mijini mabua bwala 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 polisi mpindieu udi udi oblige wa kututenda ni mala kumona babalondeli bantu mu mbanza kabena bumvua to babalondela bantu babapanda badi babanda nabu bahueka nabu mweni mwana mwana tu ayayayayayayaya badi babanda nabu to bakabashiha mua lusa ale baluboha babanga jaluja mpulushi lubilu to bafika na hajibayabaya mouvement ujanu wa babanda bamona mabo hanshi mona mabo mona mabo edi edi odi kukwata ku mutu sulwimba wa muleka Tala bunene bua mabua adi hanshi tala mukabu dimbo kajima aku naku nkula ntente ne mabua adi tala tu tala mabua tala njila mujima wa kalonji mula ntente ne mabua mumue ne bimueka bitandabala bintu kabi bimpe to. Mpindieu aba mbaledi ba Tshibuyi Solo badi ku prison bana bakuata tshitalu tshia nsongalume au nanku Tshibuyi muikala muendeshi wa moto baledi benda bu ba badi badila abu bumvua mushindu badila basenga muanabu aha tudi ku prison centrale wa Mbuji-Mayi mu Tshimanu ku muaba utudi eu nunku eu eu nunku muendeshi wa ntukutuku udi mumanya Tshibuyi udi ufila temoignage. Mundi ni moto emu ngambulu ngayi saliser ngayi to lelu ni muchoka nda koko mujimu yewo ayi ni moto baika munyenga moto ndio adi baka munyenga moto walu kujuvu mosho to meto moto manyenga mwa pinyo mwen chauffeur mvume mosho moto patron de juma kaita to moto udi ko yenyi to manyenga moto udi muntu kampanda mvume na kuwewa ndekela mema ni saliser mvume mosho moto ndio kipelele pinyo chauffeur wayi kwa saliser saliser wayi baika mwela mbuloku dikuparke bakanyenda ku prison wenze ini semaine ofu inje ke adi ba chauffeur ni bana babu ni ba saliser ba yaba kuyaka piye kwa patron ofu mu mwena mo Jinja salizera. Ka chama jina ya saliser Umanga bijongio. So kanyenda so kana tamba kwa kana chama 25 ans 26 ans. Ne manquez aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe Kassai.